Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiymaki. Kay atichaw p'unchaypi mañariykichisman qankunata hamunaykichista, chimpamunaykichista, k'askamunaykichista, qhepakunaykichista kay canalpi imarayku. Kunan p'unchay qhawarikusun kay takiy runa Ana Prada nisqata, pay takiwasun Munakuy simi nisqata. Kay takiy qhawarisun kay qhelqesqa Alejandro Díaz guión medio P2L nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis kunallanraj qhawarisun kay takiy runata mani hayk'aq qhawarqanchischu chayman hina mañasunman kay runa masinchis kay Uruguay suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta chayman hina yachasun astawan chayman hinataq pichus tinkonqa kay videowan yachanqa astawan kay takiy runamanta. Kunan rimarisun Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo a la artista Ana Prada. Ella nos va a interpretar la canción Palabras de Amor. En quechua, Munakuy Simi. Esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Alejandro Díaz, guión medio P2L. Escuchar y ver. Gracias a él vamos a reaccionar a la segunda artista de la ciudad, mejor dicho, del país Uruguay. Así es que pido a los hermanos uruguayos que comenten todo lo que sepan, porque es importante, porque la gente que coincida con este vídeo conocerá un poquito más de esa artista, buscará más información y también buscará más canciones, ¿no? De esa forma los artistas van siendo conocidos. Si no compartimos nuestros artistas, nuestra cultura, nuestra tradición, es como estar escondidos y no demostrar lo que tenemos. No demostrar para... No, ya saben, cuando yo hago eso, es, ya saben ustedes, no para eso, sino para conocernos, para matar las ideas erróneas que tenemos en nuestra cabeza. Bueno, yo les he dicho por qué vamos a ver esta canción. Sí, les he dicho. Pues, ¿qué más? Yo creo que nada más. Vamos a empezar a ver y como siempre lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta. Chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Ahora sí, empecemos. Una hermosa canción que compusimos con Pata Kramer, que se llama Palabras de Amor. Y tengo la emoción enorme y la gratitud de poder invitar hoy al señor Jorge Drexler a que me acompañe. Se ha invitado a otro artista más. Vamos a escuchar dos voces de dos diferentes artistas. Buenas noches, querido. ¿Qué tal? Buenas noches. Waj runa, waj takiy runatawan, mañan wicharinanta takinankupaj. Kay Es una de las canciones más lindas que me han invitado a grabar jamás, así que muchas gracias, Gracias prima. a ti, querido. Qué alegría. Ahí le vamos. A ver, a ver. Uyarina. No veo en el poema palabras de amor. Ha pasado tanto tiempo que perdimos todo. Me enredo en tu ropa tirada en el piso. No me caigo. Dejemos que la trama resuelva el error. Es bonita la melodía y la letra de la canción. A mí me hace pensar muchas cosas, pero al mismo tiempo prefiero escuchar un poquito más antes de sacar una conclusión, porque se puede tratar de la vida de, del amor, pero en distintas etapas, o simplemente es decir que en esta época al decir te quiero ya es muy vacío, ya no está cargada de sentimientos, no lo sé, por eso prefiero escuchar. Qankuna llaqtamasis uyarishankichis. Kay taki takisqanqa k'achitu. Qillqasqanpis chay ñawirisqan ñawirisanchis chay rimayninkuta, chaypi astawan yachanchis imatachus niy munanku. Chayman hina nini, ichapis kay khuyakuymanta imaynatachus runa khuyakun, huch'uyma hasta wañunankama kanman kay taki. Ichapis mana, ichapis pantasani. Chayman hina nini uyarisaq, chayman hinataq ichapis nisaq imamantachus, ¿sí? Qankuna munankichis astawan kay hina takiykunas uyariyta chayqa, qhawarinkichisman kay canalpi tiyan askha takiykunas tukuy laya génerospi qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichis, chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy munankichis. Gente, si ustedes quieren seguir escuchando y viendo este tipo de vídeos, también les invito a que vayan viendo las lecciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. ¿Por qué? Porque es importante, cada sugerencia para mí es importante, porque a la persona que sugiere lo hace porque le gusta, ¿m? Y quiere compartir con todos nosotros. Por ese motivo seguimos haciendo también estas reacciones, para seguir también descubriendo artistas y cultura. Cultura musical, y también hay de todo en los videos. Ahora sí, vamos a seguir escuchando la música. La luz de un horizonte que se va alejando. Termino la botella, no he dejado nada. No te espero. Que la vida no es eterna. Cóbrame toda la vuelta, que se hace tarde y me voy. En esta rima te suelto. Vi que te guardas el vuelto. A quien le quepa el sayo le sobra perdón. Parece que no estoy tan equivocada. Es como si estuvieran cantando la historia de dos personas, una historia de amor, que en sus palabras ya no hay ese sentimiento de amor. Por mucho que digan te quiero, te amo, es vacío, tiene eco. Ya las cosas no van bien cuando empiezan y dicen, ¿pa' qué voy a sufrir? Mi vida no es eterna. Es por eso que yo digo, la vida no es eterna en todos los sentidos, para todos los problemas, ella sea social, amorosa, familiar. No merece tener ese orgullo y decir, ¡ah! Me van a hacer caso si no, no doy mi brazo a torcer. Y siguen así en problemas que nunca terminan. Pero pienso que la letra es muy clara, ¿no? Es mejor dejar que la vida siga continuando y que nosotros también continuemos, pero de una forma sana. Para mí eso es esta canción. No sé para ustedes. Noqa nini llaqtamasi mana pantarqanichu ima nisqaypi. Chayraykus nini kay takiykanman iskay runamanta imaynatachus sawarakuytawan khuyakunku, kawsakunku, chayman hina huknin munakuyki nin, huktaq nin mana munakuyki ch'usaq, mana imapis kanchu. Imarayku qan munakuwanki, munakuwanki nin hina tukuy ima t'akaranki kay wasi thanta rupasniykitapis, thanta p'achaykitapis chuqanki, Mana oqharinkichu, maqanakunku, chayman hina uj alcohol ujyamun, chayman hina nin mana kay kawsay ima ninmi mana kay kawsay hanaq pachapaqchu. Kunan noqa kawsay apanay tiyan ñawpaqman, mana qhipakusaqchu qanwan nin. Chayqa t'ukurinapaq. Kay takiy kanman tukuy kay imaynapichus kawsanchis, masinchiswan, yawar ayllunchispi, tukuywan. Chayman hina qankuna t'ukurinaykichis tiyan, imaynatachus kawsakuy munankichis, maqanakuspachu, chiqninakuspachu, o allinllakuspachu, chayman hinataq astawan ñawpaqman rin. Chantapis qankuna mañariykichisman nimunaykichista maymantachus qhawarimusawankichis, qhelqarimuychis, ama qhipakuychischu, kay runa siminchis ñawpaqman rinan tiyan, tukuy riqsinankupaq, chantapis wakinkuna nimunkuman ima runa simitachus chay suyunkupi rimarinku, chayman hina astawan yachasunman. Gente, como siempre, no se olviden mencionar desde qué parte del mundo me están viendo. Es importante porque la gente que se está suscribiendo aquí en el canal es de distintos países. Ya hay también de México, y hay también de Mongolia. Crean o no, hay de Mongolia, porque hay algunos vídeos que he reaccionado de Mongolia y me gusta mucho. Ustedes no sé si conocen al grupo DEU, pero he reaccionado que es un grupo que a mí me gusta muchísimo porque conservan su cultura y por todo eso. Pero bueno, es por eso que les pido. Ahora vamos a seguir escuchando la música. Todos gritan, ¿eh? Se abrió la ventana, el viento está frío. No me toca. La calma se confunde con buena intención. Es lo que pasa, ¿no? Sí. Cualquier fotografía nos está mirando. Recuerdos. Yuyaykunas. Los muebles que te dejo fueron bendecidos. Divorcio. No me importa. Que la vida no es eterna. Cóbrame toda la vuelta. Que se hace tarde y me voy. En esta rima te suelto. Vi que te guardaste el vuelto. Que la vida no es eterna. Cóbrame toda la vuelta. Creo que la canción lo expresa todo. No sé si ustedes entienden de diferente manera a lo que yo he entendido y a lo que les he dicho. Me gustaría que comenten, es importante. También, para mí, este tipo de canciones hace que nos pongamos a pensar qué tipo de amor estamos ofreciendo y al mismo tiempo qué tipo de amor estamos recibiendo. Y también pedirles que me apoyen. Y hay varias formas en las cuales ustedes pueden apoyar este canal. Viendo los vídeos de principio a fin, más sus comerciales, comentando, suscribiéndose, compartiendo, levantando su manito y compartiendo con todas sus redes sociales. Y también les dejo el link de PayPal por si ustedes quieren hacer donaciones. Lo que ustedes quieran será bienvenido para que este canal quizás en el futuro tenga más vídeos y acciones a diario, ¿no? Qankuna llaqtamasi uyarisawankichis. Kay takiypi sut'illanta nimun imaynachus kawsay. Qankuna tapurikunaykichis tiyan, ima munayta qusankichis chay runaman munakunkichis chayman, ima munaytataq qankuna hap'ikusankichis chay runamanta. Chayman hina nillaykichistaq, chaytaqa qhawarikunaykichis tiyan sumaqta. Sumaq kawsay kananpaq, kay wiñay kawsaypaq. Imarayku ni mana wiñay kawsaypaqchu nuqa munakuyki hina kawsanapaj, eh? Hina ch'ampapi mana. Chantapis niykichis qankunata mañaykichisman yanapanawaykichista kay canalpi astawan wiñananpaj, astawan riqsisqa kananpaj. Chayman hina qankuna yanapawankichisman qhawarispa videosta qallarisqanmanta hasta tukukunankama. Chayman hina makisituykichis uqhariychis, qhelqikuychis, chaskimuychis, chaskitataq hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapawankichis. Kunan uyarinallapuni. El internet. En esta rima te suelto. Vi que te guardaste el vuelto. No veo en el poema palabras de amor. Porque son vacías. Tienen eco. Porque ya no hay porque ya no hay amor, solamente hay interés. Ustedes saben mejor que yo. Grandes intérpretes y buenas voces, ¿eh? Saben ustedes muy bien que yo no soy ni coach vocal ni coach instrumental. Lo importante es que a mí me llegue la canción, para mí ya es suficiente. Pero se nota el poderío de su voz, la forma de que cómo transmiten. No sé, algo me pica en la nariz desde hace rato, no sé si me voy a constipar en tanta calor, pero no lo sé. Bueno, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a ese canal y a escucharlo y disfrutarlo, y luego ya pueden opinar o simplemente dejen sus comentarios de lo que han entendido al escuchar esta canción. Qankunapis llaqtamasi suyariwankichis sumaq paykunata takirinku kunkanmanta takispaqa sumaq. Chayman hina kay munay noqa nini imaraykuchus ch'usaq. Wakin runasqa manaña sawarakunkuchu munakusqanrayku. Sawarakunku qolqeyuq kaqtin, mana kaqtin runata qhawan. Qan qolqeyuqchu kanki, autoyuqchu kanki, wasiyuqchu kanki, wasiyuq chay, noqa ari qan sawarakusnin, Manchaqa mana, Qankuna yachallankichis. Chayman hina k'aytuta hina saqesqa maypichus kay canal qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq. Chayman hina qhawarimuychis. Chantapis imatachus t'ukunkichis chaytapis qhelqariychis, Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi. Qonqarisani apachiyta uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiymakita pichus qhalqakamunku kay canalman. Tukuy paykunapaq, qankunapaq tukuypaq allin p'unchay kachun. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi. Gente, me estaba olvidando. Qué mala. Para todos aquellos que se han suscrito, que me envían mensajes, para todas las personas que sugieren para ustedes en general, les mando un gran saludo y un apretón de manos y que tengan un gran día y nos vemos en otro vídeo, gente.